Достор, кечээ күнү Кыргызстан жана Өзбекстан өлкөлөрүнүн ортосундагы премьер-министрлердин жолугушуусу Борбор-Канабызда болуп өттү. Мына ушул жерге акын катары өнөрпоздордун, таланттуулардын ичинде бизди да чакырып катышуу бактына насип этти. Ал эми концерт саат 3-тө башталат деген концертибиз эки өлкөнүн жетекчилери, башчыларынын ошол жолугушууларынын көптүгү жана документациянын кол коюуларынын көптүгүнүн айынан бир аз кечигип башталды. Мына ошол жерде акын катары, жарчы катары, элчи катары башында ырдап бер деп мага кезек берди. Мына ошол жерде ырдаган, эсте калган сааттарымдан ушу достор сиздер менен бөлүшөйүн дедим. Bastırını bilmegen joldu buzat deçele, başkarını bilmegenden eldi buzat deçele. Eldin uğlun elçimin elim dep geldim geçege, başından ırdap jatamın a görse gezek mendeken. Kırgız Özbek dost bolup bular Kudaydı süygön pendeken. Bul gündün 10 yıl kütkönde konsertke geçik geyiveyim, silerden 10 saat kütüşemdeke. Yaxşı boldu karanglar koşnularning kegani, man kemadim konsertning ovqatini yegani. Keç qolsa mayli bu konsert, yechilsa bo'ldi men uchun delimitatsiya va anavi demarkatsiya degani. Tarjimonsiz tushungan tilimiz ham o'xshaydi, sajdaga boshni qo'yganda dinimiz ham o'xshaydi. Oldi berdi chayqovchi bozorimiz bir elmiz, o'lganda billa ko'milgan mozorimiz bir elmiz. Kırgız Özbek qarindosh kız berip kelin olganmiz, quvonib to'ylab qatnashib qudanda bo'lib qolganmiz. Hammaga aytay yangilik, o'tganda Andijon bilan Namangan, Farg'onaga borganmiz, u yoqda qo'shiq solganmiz. Qo'shiq aytgan bu baxshi rostdan ham taningmaniydi, yana boraman u yoqqa, hamma meni taniydi. Tamojni ochilib ketib yaqinda, Andijondan men ham bitta Malibu minsam qaliydi. Tamaşan aytdım albatta gül sökena degenim, eskirip mende yaqinin jür sökena degenim. Xuday üçün dost bolup elin oylab başçılar, birin birin ıntımaqtan süy sökena degenim. Alan kenim sebebin açığın aytıp beremin, ekin erdin dostluğu egiz bolot deçele, ekin eldin dostluğu da deniz bolot deçele. Aylanayım başçılar, jakşılıqa jarçılar, kızmat kılıp ekelge biyik bolsun barkınar. Kuralgan dostluk denizde, appak bolup el üçün qayık bolup kalkınar.